Baptist gaw, ndai ni anhte ndai Malaysia kaw she ndai tinang magam bungli galaw na rai jang i, laban hte hkru nna i, sa shiga, English ga shiga, Malay ga shiga, Malay ga shiga yang gaw hkap la i, laban hte hkru nna shiga yang, laban wa hkap la na jang hkrum na sai. Rai timung, ya ndai America ga hkan du ai ni, New Zealand, Australia hkan du ai ni hpe, shanhte hpe shiga yu shaloi gaw, bungli langai shang na matu ndai mai sau hpa hpyi ai gaw, sumsing mungdan shang na lam hpyi ra nga ai i. Ta she su ga hpyi ra ai da i, ndai hkawng ni ngai hpa ngai hpyi, ngai hpa ngai hpyi, tinang a labau, tinang a shawng lam, tinang a pandung, tinang a dinghku masha ni a lam hkra hpyi ra ai da i, ta she su ai da. Rai timung, sa htai ai gaw kachyi sha re ai da i, laban hte hkrum nna bungli lang ta du mat ai n nga ai. Hkum yang tinang a labau hpe shanhte hpe tsin dan ai, nye a lam hpe chye ai shaloi she shi bungli madun ai. Dai majaw, dai ni Yesu Hkristu a lam hpe anhte chye na na matu rai nna, Yesu Hkristu a lam hpe chye na ai shaloi she, Yesu Hkristu a mai kaja na tengman ai lam hpe anhte sakse hkam. Dai majaw, Chyum Laika hpaja da ai myit anhte mu ai. Sara nambat 2 အချက်နဲ့ 3 အချက်ကို ကျွန်တော်ကြည့်လိုက်တဲ့အခါမှာ လူတစ်ယောက်ဟာ ခရစ်ယာန်သက်သေဖြစ်ဖို့၊ ခရစ်တော်ရဲ့သက်သေဖြစ်ဖို့ရာအတွက် ဒုတိယအချက်အနေနဲ့ ဘာလိုအပ်လဲဆိုတော့ လူရဲ့အသက်ဝိညာဉ်ကို တန်ဖိုးထားတတ်တဲ့ ခရစ်ယာန်အသက်တာ ဖြစ်ရမယ်။ တတိယအချက်အနေနဲ့ ဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ ဘုရားရဲ့နှုတ်ကပတ်တော်ကို အမြဲတမ်းဆင်ခြင်အောက်မေ့ဖို့နော်၊ သင်ယူနိုင်ဖို့၊ ဒါအင်မတန်မှ အရေးကြီးတဲ့အချက်ဖြစ်တယ်။ ဆိုတော့ ဘယ်အရာတွေပြောင်းလဲပြောင်းလဲ ဘုရားရဲ့နှုတ်ကပတ်တော်၊ ငါ၏နှုတ်ကပတ်တော်ဟာ ဘယ်တော့မှမပြောင်းလဲဘူး။ အစဉ်အမြဲ အစဉ်အမြဲတည်နေတယ်။ ဒါဘုရားရဲ့နှုတ်ကပတ်တော်ဖြစ်တယ်။ ဒါကြောင့်မို့ ခရစ်ယာန်အသက်တာ ခရစ်တော်ရဲ့သက်သေများဖြစ်နိုင်ဖို့ရာ ဒုတိယနဲ့တတိယအချက်အနေနဲ့ ကျွန်တော်တို့နော် လူရဲ့အသက်ဝိညာဉ်ကို တန်ဖိုးထားတတ်ရမယ်။ သူ့ရဲ့ကောင်းတဲ့အကျင့်မူဝါဒကို ကျွန်တော်ကြည့်ရမယ်။ သူ့ရဲ့အားနည်းချက်ကိုပဲကြည့်မှ သူ့ကိုအပြစ်ပြောတယ်ဆိုတာ သူ့ရဲ့အသက်တာကိုနော် မလေးစားရာရောက်တယ်။ တန်ဖိုးမထားတဲ့အရာရောက်တယ်။ ဆိုတော့ လူတစ်ယောက်ရဲ့နော် အသက်တာကို တန်ဖိုးထားနိုင်ဖို့ သူ့ရဲ့အကောင်းမြင်ဝါဒ၊ သူ့ရဲ့ကောင်းရာဘက်ကို ကြည့်တတ်တဲ့နော် ဆိုပြီး စိတ်နှလုံးမှာရှိရမယ်ဆိုတာကို တွေ့ရတယ်။ သမ္မာကျမ်းစာကို လေ့လာခြင်းအားဖြင့် ခရစ်တော်ရဲ့သက်သေခံ၊ ခရစ်တော်ရဲ့ကောင်းကြောင်း၊ ခရစ်တော်ရဲ့လုပ်တဲ့ပြုမူတဲ့အမှုအရာတွေအားလုံးကို ကျွန်တော်တို့က ပြန်ပြီးသုံးသပ်ဖို့၊ ခံယူနိုင်ဖို့ ဒါအင်မတန်မှ အရေးကြီးတယ်ဆိုတာကို တွေ့ရတယ်။ Mali ngu na hta ndai sape langai sakse hkam ai lam gaw, ndai akyu hpyi ai wa rai nga ai. Dai majaw, ndai Daniela laika kaw e yu ai shaloi, Daniela gaw lani mi masum lang akyu hpyi ai, dai ni anhte lani mi kalang hpyi na pyi n doi ai. Jahpawt jau i bungli sa ra rai jang, yu gaw hpang hkrat jang, htam gaw man i galoi n myit ai. Akyu hpyi na hkum tsun, shana mung bungli wa ai hte i, hkring naw kaleng la ga ngu ai hte yup pyaw mat ai, dum wa yu yang gaw jahpawt bungli sa ten rai taw sai. Shani ni kalang mi akyu hpyi na grai yak ai. Rai timung, Daniela gaw ndai bawng du nga ai kata gaw, lani mi masum lang akyu hpyi. Dan majaw hkangki a i shikap hpe mung ja shangun kau ai. Dan majaw, ndai hkawhkam wa e ndai yupmang, n htai ai yupmang hpe, n tsun dan ai yupmang hpe, yupmang hkrai ya ai. Ndai gaw grai lap lai ai byin e. Dai majaw, dai ni anhte asak hkrung lam hta akyu hpyi ai gaw, anhte a matu shawng lam hpe mu mada shangun ai, shawng lam hpe awng dang shangun ai lam n rai e. Dai majaw, dai ni laika malai hta i, much pray equal much power, less pray equal less power, no pray equal no power. Law law hpyi yang, ndai n-gun atsam law law lu ai, kachyi sha hpyi yang, kachyi sha lu ai. N hpyi ai rai jang, n lu ai, asan sha re. Dai majaw, ndai hpe Yesu Hkristu gaw ndai tutnawng e akyu hpyi u nga na ndai Luka laika daw 18 kaji 1 kaw e 14 ni hpe, nanhte tutnawng e akyu hpyi u. Dai hpe shi nan mung hpyi ai, ndai gaw e, Luka laika daw 6 kaji 12 gaw, Yesu gaw ndai shi a sape ni hpe shaga nna jai lang na shaloi, shana tup shi akyu hpyi ai. Shana tup akyu hpyi ngut ai hpang e shi sape ni hpe shaga la nna, sasana hkrun lam hpe rawt na hpe tsun ai. Dai hte maren, kasa Pawlu mung Hpilipi hpung masha ni, nanhte a matu ngai galoi mung akyu hpyi ya nga ai, ndai hpe tsun. Anhte akyu hpyi ai gaw, anhte a matu i, wenyi n-gun a matu, anhte a shawng lam hpe awng dang lu na matu, Yesu Hkristu a sakse hkum tai ai ngu ai asak hkrung lam re. Dai majaw, Yesu Hkristu gaw ndai Luka laika daw 11 kaji, 18 kaji 1 kaw na 8 kaw yu ai shaloi, shi sape ni hpe sharin ya, akyu hpyi ai hte seng na sharin ya gaw, mare langai kaw e lang ndai, Masa hpe mung n hkrit ai, Karai Kasang hpe mung n hkrit ai, kadai hpe mung n hkrit ai, tara agyi langai nga ai, dai mare kaw gaida jan langai nga ai. Shaloi e dang, ndai lani mi na ten hta gaida jan gaw ndai manghkang byin nna, shi a manghkang hpe hparan ya na matu, tara agyi kaw sa, tara agyi gaw gaida jan a ga hpe n madat ai tawn da ai. Kadai hpe mung n hkrit ai rai da shi, gade lauban hpe mung n hkrit ai, masha hpe mung n hkrit ai, Karai Kasang hpe mung n hkrit ai.